CBSE rwngnokrokni board amjokmungni Hindi tei English compulsory khlaina bagwi kebengmung khlaikha Bengali rwngsikla hoda. CBSE rwngnokni board ni amjokmung Hindi tei English compulsory khlainani je kok samani kaisa kokthum panda khlaiwi kokti salo naislimung phunuklaikha Bengali rwngsikla hodani ojamasong. Laithanai 26 July salmari swrangsalo Viveknagar Ramakrishna Mission School o CBSE board ni director Doctor Joseph Manuel saklaikha, o bisini simi CBSE ni joto board amjokmungrogo Hindi tei English subject rinani nangnai. Tabuk hasteo 100 school tongo CBSE ni naikolmungo. Aboni logi gwdalkha Vidya Jyoti samung bwtangni 100 sorkari school. Abo hai jorarogo Doctor Joseph Manuel saklaijakmani ulono hasteni CBSE gana 200 school rogo rwngswrwngnai tei rwngswrwngnaijwksongni thinangrok deramungrogo kwlaikha. Vidya Jyoti samung bwtango kwbangma school ni rwngswrwngnai tongo. Tripura ni rwngswrwngnairokni kok wansugwi borokno hamyarogo khiklai manglak hwnwi sakha Bengali Rwngsikla Tripura Haste Committee. যে বিগত 26শে জুলাই আমাদের CBSE বোর্ডের যিনি director doctor Joseph Manuel, তিনি একটা সামিটের মধ্যে আলোচনা করেছেন। আপনারা জানেন যে রামকৃষ্ণ বিদ্যালয়ে তিনি আলোচনা করতে গিয়ে বলেছেন যে নতুন যে শিক্ষাবর্ষ চলছে, সেই শিক্ষাবর্ষে যে সমস্ত স্কুলগুলো সিবিএসই বোর্ডের আওতাধীন, সমস্ত ছাত্রছাত্রীদেরকে ইংরেজি এবং হিন্দিতেই পরীক্ষা দিতে হবে। কোনো প্রকারের বাংলার স্থান এখানে থাকবে না। কিন্তু আপনারা জানেন যে বিদ্যাজ্যোতি প্রকল্পের আওতাধীন আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যের প্রায় 73টা বাংলা মিডিয়াম স্কুলকে ইংরাজি মিডিয়াম স্কুলে রূপান্তরিত করা হয়েছে। অথচ সেই সমস্ত ছেলেমেয়েরা, তারা নার্সারি স্তর থেকে বাংলা মাধ্যমে তাদের পঠন পাঠন তারা করে এসছে। হঠাৎ করে তাদেরকে বিদ্যাজ্যোতি প্রকল্পের মধ্য দিয়ে তাদেরকে সিবিএসই বোর্ডের আওতায় তাদেরকে ঠেলে দেওয়া হয়েছে এবং তাদেরকে বাধ্য করা হচ্ছে হিন্দি এবং ইংরেজিতে পরীক্ষা দেওয়ার জন্যে। এ অবস্থায় ত্রিপুরা রাজ্যের যে ছেলেমেয়েরা, ছাত্রছাত্রীরা, তারা খুব অসুবিধার সম্মুখীন হবে। তারা আদৌ তারা পাশ করতে পারবে কিনা, এটাই সন্দিহান। A salni kokthum pandani simi Tripura o CBSE ni o bisi rogo Tripura o CBSE ni joto school rogo Bengali, English tei Hindi kok bai board ni amjokmung rinani bagwi sanlaimung khlaikha Bengali Rwngsikla Hoda Tripura Haste Committee. Bureau Report, Kok Khorang.